Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы олғаннар пасха-пасха спорт кӧрімнерінең айғасчалар. Ирткен чылдаң сығара оларға хоза дартснаң ойнирға оңдай пирілген. Улуғ опыттығ ӱгретчі Виктор Тодинов пос ахчазына кирек-тиріглерні алып, алынҷа кабинетте таңмаларны хызып, оолах-хызыҷахтарны пу спорт кӧрімінең таныстырған. Сағам ӱгренҷілер уроктар аразында удур-тӧдір марығласчалар. Оларның санында Дамир Майнагашев паза Макар Камазаков. Пӧзік сыннығ оолға пу ойын харах одын чітедерге полысча, ікінҷізіне ӧткін поларға кӧстепче. Соревнование алнында тимненерге пасталғабыс, и меге кӧңніме хайди-да кір парған, и минің желание пол килген андағ ниме развить. И анаң позымзар ибзер мындағ ниме алып алғам прай, анаң ибде тимненгем. Ол минің позымның зрением хомай, и ол меге ниме кӧмес коррекция пирген, и мин кӧмес мағат кӧрерге. Хаҷан син тастапчазың, син концентрируешься, и ниме. Анаң, например, хаҷан ӱгренчезің, син можешь заданиені удур алып, ниме, пірдее нимеге кирек халбасха заданиені иберерге. Соревнование алнында піс, ну, тимненчес, физкультурада даа тимненчес. Тастирға, ну, пастапча. Ну, соревнование алнында пірее 2 ай, ну, алнында тимненерге пастапчас. Асхыс алнында піс, ну, 1 ай, ну, пастаан алнында и пастағы орын алғабыс. Ирткен чылда Чоғархы Асхыс аалдағы школаның ӱгренҷілері аймах синіндегі марығларда пастағы орын алып, республикаа сыхханнар. Че мында олар тӧртінҷілері ле пол парғаннар. Андағ даа полза, оолах-хызыҷахтар пос алынминчалар, пасха марығларға тимненчелер. Сағам олар наа спорт тиріглері пастыра устарын тыйчалар. Ну, пасхалча пістің пу мынағы любительский таңмалар. Пулар профессиональный, пулар халын, пулар пасха материалдаң иділгеннер. Ухтар, пу дротиктер пеер мағат хызылчалар. Пуларның хыринда. А піди, ну, піди алза ӱчӱлер олар. Пу профессиональный дротик мағат хучча. То мағат хайдар типче, мағат хызылча, хайдар кӱстезің, ол анзы уртарах, кӱн ары хучча. Наа таңмаларны республиканың спорт министерствозының дартс федерациязы сыйлаан. Ол 2 чыл мының алнында тӧстелген. Аның тоғынҷылары пу спорт кӧрімін тилідер паза чон аразында тарадар ӱчӱн сағам ӱгредіг учреждениелерінзер сыхчалар, амғы спорт тиріглерін сыйлапчалар. Олох Асхыс аймаанда ла алты школа читірілген. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.